Kiisami iluatsittuusivoq. Tassa livelaarniarlunga. Tassa apersuerusuttut takanna nipaajunngippat allattarsinnaavusi. Nipaa suminngaanniit peqataanersusi. Tassa aajanaralaannguaq qinersivissaq marsip 11-ani tassunga Nuummukartussaagaluarama. Ataasinngormalli Upernavimmiit saperneqattaalerpugut. Sila peqqutaanngikkunik teknikkertaarlutik ullumi timmisartoq qulangerpaatilersiinnarluni qulaat sernernarsimariarmat. Kujammut ingerlaannaq allaqqikkamik kaaveqqaarnata, qulangiaqqaarnata. Tassa KNAPK Ocean North aaqqissuussaani unnummut aalisarneq pillugit inatsimmi peqataarusunnartigisoq, qineqqusaarusunnartigisoq, Ole Frederiksen Kaspersen. Aasianniit, hello, minus 27, assaa. Assaa, ilaa, Issittunnguuvoq. Sikunaveeqqallunilu nipeqarpoq Gert Mikaelsen, taali, Gerti, sumiippit maannakkut? Upernavik Kujalleq, Lars Pele Halsø, nipaajunngilaq, taali. Susanne Andersen, Aasianniit. Takuuk, arlaqarput peqataasut, tassa likertarsinnaavarsi aammalu. Suminngaanniit peqataanersut allattaarsinnaasut Sermiligaamiit. Uanga tassa Sermiligaamik aamma ilarput, Gert Mikaelsen Tunumut qineqqusaariarnikuugami. Aamma anorersuartorsuusoq taakkua Neqqajaamik taasarpaat anorersuarniartoq aamma nunaqarfimmut aasiit kaarami. Tasiilamut ternaveerunarpoq qineqqusaaqaterput. Angallanneq qulimiguullit ila naleqqutinngivissami nunatsinnut isorliunerusunik pigilikkagut kaperlattartumik taartartumik naleqqutinngilluasaaramik taanna uggornartorujussuuvoq. Tassa Inatsisartunut qinersinissarput qanilliartuinnavippoq. Aajanaralaannguaq marlunngorpat demokrati, tassa inuit taasisinnaanerat qineqqusaarneq naammassiartuugaa kingulliit ingerlassussaapput tassa ataasinngormat. Uanga peqataasussaagaluarpunga siulittaasunnguatta taarserpaanga aamma ajunngivissuunaasiit. Siunnerfiup nalunngilluasaramigit toqqammavilersorluarlugu saqqummiilluarpoq. Akip taarseriarluta aallarneriarluni siulittaasorput ingerlarsorsuarpoq aamma ippassaq kattukkaluaraat malunnarpoq kinaassuseq aamma Amerikkarmiunut malunnarpoq inuit uippallarsimaartut torinngitsoorujussuarmik Naleraq isumalersorneqartoq. Soorunami uagut nunarput pillugu oqaloqatigiinnerat assigiinngitsut ingerlassapput kisianni Amerikkamut aamma oqariartuutit, oqariartuutigineqaqattaartut nuannerpallaanngillat taanna peqqissaartumik suliassaavoq. Aamma imatut ajuallassimaarluni pissusilersorneq qinikkat akornanni qineqqusaartunut tusaqqusaarutigalugu inissinnera uggornalaarpoq, kusanaappoq. Aammalu kinaassuseqarnersarput eqqartorneqarnera kusanaappoq. Kalaaliminermut pilersussinnaavakka kalaaliungaarama ila taanna pineqanngilaq uggornarpoq politikki ersarinnerusumik paasinartorujussuarmik inissiffigineqartarnani oqariartoqattaartoqarmat. Aqagu issagiaq ilaa tassa taamaakkami sila ajornaqaaq. Tassaana aqagu timmisartoqartussaagaluartoq Upernavimmi inissaqannginnama tassunga kujavarsinnaajunnaarlugu inisseqqavunga. Hans Jonathansen qangami Tasiilaq. Naleqqami aamma tamaviaartortat ilaa Margrethe Wittelein Nuuk appannguara aamma Nuummi peqataavoq. Halai. Kuka Saavat Maniitsoq. Tassa apeqqutissaqarussi soorunami taakku aamma eqqartortarumaarpakka. Naleqqami siunnerfeqarnerput tassa qulequttat tallimat eqqartorneranni naalagaaffinngornersoq qullersaatit inissisimavarput taanna ornitarput. Ersarissartariaqarmat amerlasoorpassuit isimaliorami qinigaaginnavilluni tuaviinnaq inuit tullaariinnarlugit anguniagaq taanna anguniassagipput. Naamik suleriuseq inatsit maleqqissaarlugu peqqissaartumik suliassaavoq paragraf 21 aallartinneqariarpoq tassa naalakkersuisut isumaqatiginniutissaminnik sanassapput taannalu nalunngilarput nalorninata inissisimaffigatsigit naalakkersuisunut qallunaanut isumaqatiginniartoqareerpat angerlaanneqassaaq suliariarlugu Inatsisartuni saqqummiunneqassaaq Inatsisartut ammasumik kikkunnut tamanut tusagassiortut peqatigalugit oqallisigineqassaaq Inatsisartut inatsisissaat siunnersuut taannalu pingasoraarluni eqqartorneqareerpat aatsaat akuerineqarpat innuttaasunut anngunneqassaaq innuttaasunut anngunneqarpat paasitsiniaanerit annertuut ingerlanneqassapput paasitsiniaanerillu ingerlareerpat innuttaasut aamma taaseqqaassapput taamaalilluni suliaq aqagumi oqartoqartarnera ila paasisimasaqarpalaannginnermiippoq, oqartuartaarneruvoq, aamma puusaarineruvoq, taamaammat suliap peqqissaartumik ingerlanerani innuttaasut peqataatillugit nalorninanngitsumik qanoq sinaakkuseqarlutik siunissami inississanerlugu tikkuussisussaavoq. Taamatullu aamma akisussaaffiit assigiinngitsut nammineq ingerlatilerlugit nammineq aallaavigalugit kalaallit oqaaseqarlutik qanoq aaqqissuutissaneripput aamma peqqissaartumik inatsisiliorlugit inissiortorlugit inissittussaavoq suliaralugillu. Soorlu angallanneq Qallunaat Nunaanniipput suli tarsartarnerluunniit nunatsinni aqunngilarput, eqqumiitsorujussuaq apeqqutigigakku inatsiseqanngitsut paasivagut tarsartartunut nuanneeqisumik, taamaammat aatsaat inatsit Qallunaat Nunaat suliarisiniarsaraa taanna uagut nammineq tigoriarlugu nammineq aallaavigalugu inatsisit taakku pioreersut aallaavigalugu nunatsinni naleqqussarsinnaagaluarparput. Tarsartartut illoqarfinni mikinerusuni naleqqutinngitsumik inissisimasut naleqqussarnerullugit illoqarfik anginerusunut aaqqissuullugit. Assersuutaannaavoq taava aamma aqqusinernik angallattarneq nunaqarfinni inuit pikkorissorsuit kræmmerinik aqussinnaasut ila kørekorteqartariaqanngitsut suut kørekortilersussappat, 4 juulinnguani angalalaarpata suut kørekorteqartariaqarpat. Eqqaavilerinermik allatigut tamakku tamaasa sunnertarmatigut tigoriaannaat ila nammineq ingerlatileriaannaat arlallit pigivarput aamma aallaasinut våbenlov aamma toqqaannaq uanga akisussaaffinngorsinnaavara inatsit tiguinnarlugu nammineq taakku inatsisaareersut nunatsinni naleqqussaqqinnillugit inissiinnagassat amerlasoorujussuupput. Taava aningaasaqarnerput siunnersuutigisaraluarparput piaartumik tigussagipput nammineq bankeqalissasugut nammineq sillimmasiisarfeqalissasugut tassuunatigut aamma nammineq aningaasamik ingerlatsineq, aqunneqarneri aningaasat aniasut aqussinnaaneri ilanngullugit annikinnerpaaffimminiinnissaanut siunnersuuteqartaraluarput aamma Inatsisartut tupinnaraluartumik suli tasamani nunami nuannarineqisami Danmarkimi aqunneqarnissaanut inissisimaffigivaa taanna uagut allamiuluarfigalugu immikkoortinngilarput kisianni isumaqaraluarpugut kalaallit namminneq saperatik inissisimaffigileраat. Nunat sanilerisagut Islandi, Savalimmiut uagutsinnut siuarsimanerup assigiinngitsutigut inissisimapput aqumioqarnikkut ilinniartitaanikkut allarpassuartigullu. Taamaammat alloriarusuttorujussuugaluarpugut. Immaqa apeqqutit iserfigivallaarneq ajorakkit unnummut apeqqutinut sammineruguma ila qineqqusaarneq tusaaqattaarparsi. Malunnartorujussuuvoq maannakkut killiffeqarnitsinni immaqa JP Lange, Naleraq, efter marts 2025 nunasiataanerpalaaq atorunnaarsikkusuppaa. Taamaattumik uanga Naleraq Kruus qujanaq, tassa nukimmik tunisissaatit ilumoorputit nunasiaanerup kingunipiluutigisai. Nunap inui aallaavigalugit siunnerfeqarnerput alloriarfiussaaq pitsaasoq. Nunap inui qitiutillu imaanngitsoq allamiulioratta kisianni nammineq aallaavigaluta oqaatsigut atornerullugit siunnerfeqarsinnaanera taanna siunnerfigisarput nuannersorujussuuvoq aamma taperserneqarnera annertusiartuinnarmat tuaviupilulluta kalaallit tullaaralugit inissinnianngitsugut paasineqariartornera nuannerpoq aamma taamaattariaqarpoq. Taava soqutiginartorujussuuvoq aamma Karin Bankip qaqippaa, nunatta inuisa 25 procentii DK-mi najugaqartut qanoq isummerfiginiarpisigit. Tassa kinaassuseqarnissarput uagut pimooruttorujussuullugu anguniarsarivarput. Danmarkimiittuinnaanngillat kalaallit, kalaaleqaterpassuit nunarsuarmut qujanartumik siaruarnikuupput, misilittagaqartut assigiinngiiaartunik nunarsuaq tamakkipajaarlugit ila siammarterfigisimavaat, soorunami amerlanerit Danmarkimiipput, taanna tupinnartunngilaq namminermini. Kisianni 25 procentiinik oqartarneq ilumooqqissaannginnami qallunaat suliartornikuusut meerartaarinikuusaat Danmarkimut nooqqikkaangata kalaallit isigineqalertarnerat taanna kalaallit inuinut taaneqassanersoq kisitsisit tassa tamakkuupput, aaqqeqqissaagassagut kalaallit kingoqqisuusut Danmarkimiittut illersugaanerunissaat aallaavigalugit aamma Kuno Fencker Siumumiikkallarami ikinnerussuteqartoq Qallunaat Nunaanniittut illersorneqarnissaanut kinaassuseqarneq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aallaqqaammut qaqilertaqqaaleratsigit oqarfigineqartarpugut sianiingaaratta kina kalaallisut isikkoqartoq takusinnaanngikkippugut, nammineq kalaaliullutalu nalugippugut. Ippassaq aamma oqartoqarpoq Siumumi qineqqusaartumi kalaaliminnut pilersorsinnaagakkit tassa kalaaliuvunga, taanna pinngilarput. Uani tassa Karin Bank qaqitat aamma illit Qallunaat Nunaanni suliniuteqarlutit inissisimasarnissinni immikkut kinaassuseqarluta immikkut isigineqarnissarput, illersorneqarnissarput pissappat pinngitsuuinnata kinaassuseqarnerput naqissusertariaqarpoq, taamaalilluta aamma najugaqartut Qallunaat Nunaanni tassani pisinnaattaaffeqarnerunissaanut nunarsuarmi allamiittullu inissinnissaat takorloorparput. Tassami qallunaaq Australiami 1800-kkut nuunnikuusoq kinguaavi qallunaamik sioqqisuugami Danmarkimi innuttaasut immikkut ukiorpaarusuineq isseqqaanngikkaluarluni angerlaqqissinnaavoq, udlandsdanskerinik taaneqartarpoq Qallunaat Nunaannut allanut suliartoqallartut. Uagut ukiut qulit iluanni tamakku atorneqartartut Inatsisartut periusaasut aallaavigalugu inissisimanissaq aallaavigalugu isumaqarfigivagut annertuumik. Aamma isumaqarpugut nunat allamiut angerlartippagut maannakkut ilai suliassat annikillilaarnerat ilutigalugu kisianni aasiit ulapaarfioqqilerput tikiaqqissapput taamani inissaqareerlutik suliffissaqareerlutik kalaaleqatigut Danmarkimiittut sooruna inissaqartillugit taamatut kaammattorneq ajoralugu suliartornissaa aamma ilai qaffasissumi ilinniarsimasuupput suliartorusukkaluartut atuarfiit iluamik aaqqissimanngisumik meeqqeriveqarnikkut taamaammat isumarpassuaqarfigivagut, isigiinnanngilagut. Puasen, Karin Banke, nunatta 25 % taanna, okay. Inooqatiga ikiorsiissutinik qinnuteqaraluarami itigartitaavoq, uangaagooq isertitakka sinneqarmatagooq, ilumoorpa kommuni taamanna itigartitsissalluni. Tassa kommuni itigartitsiinnartarpoq Inatsisartut inatsisaat naapertorlugit. Inuit ikiorneqarniaraluartut inatsisaat tupinnartorujussuarmik ikiortariallinut ikiortussaagaluartut. Aamma piniartut Tunumi qinnuteqaqattaarput Avanersuarmi, Upernaviup nunaqarfiini akunnattoorami ikiorneqassatik, qiviarneqassanatik. Tupinnartorujussuupput, kisianni inuit ikioqqulluni saaffiginnikkaangat isertitaat ukiunut kingumut kisinneqartarnerat, ikioqquppata isertitaqarpallaarsimavoq ukiut pingasut kingulliit, siorna isertitaqarpallaarsimavoq ikiorsinnaanngilatit tamakku tassa naleqqussagassaapput, aamma piareersimanissaq soorunami isertitaqarsimaneq aallaavigalugu toqqortaqarsinnaanissaq taanna eqqarsaatersuutaagaluartoq ajunngilaq, kisianni arlaatigut ajalusoortut inuit qinnuteqaraangata taama kingumut ungasitsigisumik isiginiartarneq isertitaqartarneq uanga tulluarsorinngilara. Aamma utoqqaat nammineq ukiorpassuarni sulisimallutik illoqartutik meeraat illutaarsinnaanngippata angerlarsimaffeqartippassuk meeraat isertitaqarpata utoqqaq utoqqalinersiaani ilanngartuunneqartarneq tamakku tamaasa atorunnaarsikkusuppagut ingasappallaarpoq ila taamaattoqarsinnaanngilaq taamaammat itigartitsinermi inuit ataasiakkaat eqqartoruminaatsorujussuusarput, politikeriulluni mianernartarput taamaammat naammagittaalliortarfimmut sapaatip sisamat qaangiutsinni ingerlassinnaavarsi, nalilersortillugu imaluunniit ombudsmandimut eqqunngitsumik pineqarsorisimagusi anngussinnaavarsi inuit tamarmik oqallittarfiatigut illit atit nuisasoq aammalu kinarpiaq taakkartornerit, inissisimammat, politikkikkut sulinermi inunnut ataasiakkaanut oqaaseqarpallaannginnassi mianersornartorujussuusarpoq aamma takusimanagu suna peqqutaasut itigartitsinermik kisianni ataatsimik isigalugu, uagut Naleqqami isumaqarfigaarput, qallunaarnippallaarujussuartut periutsigut aamma kippaarippallaartut inuit ikiortariaqartorparparujussuit saaffiginnikkaangata ikiorneqarneq ajornera ajorpaamik nakorsiartartut taamaapput nakorsiarniaraluarlutik ajornartorujussuarmik inissisimasarnerat akueriuminaatsorujussuuvoq. Ole Frederiksen Kaspersen, Royal Greenland qanoq isumaqarfigivisiuk? Apeqqut sumut tunngava? Aqunneqarneraa, ingerlanneqarneraa, akilersuineraa, ilinniartitaanikkut politikkeqarnerat, sulisuminnut politikkeqarnerat, ila Royal Greenland inuiaqatigiit pigisaat 100 procentimik naalakkersuinikkut aqunneqartussaagaluartoq, Naalakkersuisut akunnerminni uagut ilanngunniaraluarpaatigut atsiortilluta, selskabiutigut nammineq ingerlassasut politikkikkut minnerpaannguamilluunniit akuleruffigineqaqqinnatsigit nammineq siulersuisuata ingerlattassagaat. Uagut taanna isumaqatiginngilarput, toqqaannaq politikkikkut inuiaqatigiit pigisaat akuleruffigisinnaasariaqaripput isumaqarpugut, aamma isumaqarpugut, immaqa qinersiviup naaliivinnerani aamma uani qineqqusaarnermi taakkartorneqartartut qulequtaq qiviarussiuk, uagut qulequtarisarput kalaallit oqaasii salliussapput, nunap inui salliussapput, aamma nunarput tamaat isiginiarneqarluni sulisoqassaaq. Tassani Royal Greenlandi aamma ingerlanneqarnera ulluinnarni qiviarneqarsinnaavoq siulersuisoqarnikkut, sulisoqarnikkut piaartumik ikaarsaarfigeqartariaqarpugut, pitsaanerusumik nunap inui kiffartuullugillu aallaaviginissaat. Kilisaassuit angivallaartut, nutaaliarujorujussuit, nunatsinnut iluaqutaanut avammut mannissuinnalernikut apeqqusertarpagut. Immaqa mikinerulaarlutik nunatsinnut tulaassuillutik niuerneq ingerlassinnaannginnerpaaq. Taavalu aamma Pisortat pigisaattut namminersortunut angisuunut allanut unammillernerat uagut nuannarinngivippara Naleqqami. Ila ilumoorsinnaanngilaq namminersortut ukiorparujussuit namminneq ukiorparujussuit sulillutik kivissimasaaneq, pisortat arsaartoriarlutik Royal Greenlandi ajunngitsumik inissisimaannassasoq, pitsaanerusumik inissisimaannassasoq, tamanna anniarisorujussuuara uanga Naleqqami aamma tamatta tapersinngitsorujussuuarput, ippassaq aamma tupaallaqaagut akuerinngilarput, qineqqusaarnermi Naalakkersuisut ilaat oqariartormat, ila Polar Seafood Aasiaat matuppagu Royal Greenland ingerlaannaq pisussaaffilissavarput ammaassissasoq akilersinnaanngitsumik taamatut inissiisaarlutik siunnerfeqarnerat Royal Greenlandi isigalugu isumaqarpugut inuit namminneq taanna ingerlannerusariaqaraat allaffeqarferujussualiulernera akiitsorparujussuaqarnerat aalisartut akilersortussaavaat, assaat aalisartut ooriuteqarsimat, naamik, aalisartut tigusartagaat suunngitsigisut assaat taakku Royal Greenlandimi pigisaarpallaat nunani allani pisortaqarlutik inissisimagaluarput soorunami suliniartikkaluaqilisiuk kilissuk, ila maanga akileqarnani nunami allami inissisimanera akuerineqarsinnaanngilaq taamaammat nammineq aallaavigaluta pisortat ingerlataat Royal Greenlandikut ittut, annerusumik maanga pilersuilluta maani sulisoqarnikkut inissittariaqarput kilisaammi aqumiut allaalluunniit maanimiunngortissinnaanngilaat taamaattoqarsinnaanngilaq inuiaqatigiit pigisaat pisassanik pisassagunik uagut naalakkersuinikkut siuttunngussavat piumasaqarfissarput soorunami ikaarsaarfeqartissuagut aamma namminersortut taamatut isumaqatigiinniarfigissaqassapput piaartumik qanoruna sukkatigisumik kalaallit aqumiut eqqunneqassasut uagut isumaqarpugut tamanna ukiorpassuarni anguniarneqarsimasoq maanna piaartumik aallartittariaqartoq. Aamma nalunaarusioqqusigaluarpugut Inatsisartut aqqutigalugu isumaqatigiissuteqartut partiit aningaasanut inatsisissamut nuannaaqaluta januaarimut siunnerfeqariartut pilerparput ukiut qulit tulliuttut suli utaqqiseqqinniaraatigut tamanna uagut Naleqqami akuerinngivipparput taamaammat Royal Greenlandi naleqqussaqqitassaavoq. Aap, naatsunnguamik akiniarsarisaraluarpunga sivisunaartuulaartarakkit. Lars Pele Halsø, sulisartut akissarsiaat qaffasinnerusinnaagaluarput, akiligassat pisiassallu qaffakkaluttuinnaq. Sulilluartullu isigineqartariaqarput, assaa allatut imartoq, torrak. Tassa imartorujussuuvoq, ilumooravit, sulisartut maannakkut tamaviaartut meeqqerivimmi ilanngaanneqartarput, meeqqeriveqartuniittut nunaqarfimmiinngitsuni, meeraq tapisiat ilanngarneqartarput, tamakkiisumik tapisiniarput, pisortat inissiataanni nunaqarpat inissiamut tapit ilanngarneqartarput. Pilliuteqartorujussuunerpaajullutik inissisimapput, allaalluunniit sulerpiannginnerusunik, uusiaat tigusartagaat akiligassat tamaasa pereeraangata, angeqatigiinnangajappaa, allaalluunniit ilinniarsimagaluarlutik sulisartut inissisimasut appasippallaarujussuartumik inissisimapput. Taamaammat uagut aamma nammineq uanga taanna saqqummeqattaarpara aamma ilamma uani qinigaaffimmi qaangiuttumi qaqinniarsarissagiga qineqqusaarutigineqarluni siunnerfigaasa tassaavoq meeqqat tapisiat meeqqat assigiimmata assigiittariaqarput. Ila ilumoorsinnaanngilaq taamatut assigiinngiiaartumik meeqqat isigisaripput assigiimmik pinerulertariaqarparput meeraqarneq siuarsartariaqarpoq Kalaallit Nunaanni maannakkut ila ikiliartuinnavippugut meeraqarneq akisoqimmat sulisartuuneq akisoqimmat inuuniapiloorami pilersuinissaq artornaqimmat allaalluunniit kalaallit meeqqiorsinnaajunnaarlugit kinguaassiorsinnaajunnaarlugit inissisimaneq sulisartut napatitsisut 20.000 sinneqartuusut nunatsinni, pissakinnerusunik SIK-kut ataani inissisimasarpassuit qiviaraanni taamatut inissisimaartoqarsinnaanngitsoq anigorniartariaqarparput naleqqussaaqqittariaqarpugut. Maannakkut ila aningaasartuutit qaffakkiartuinnamik suli ineqarneranngooq Naalakkersuisut ineqarnikkut aaqqissuusseqqinnermi inuit ineqarnerannut pisortat innuttaannut ukiunut 15 tulliuttunut utarterineqarpoq milliardimik attartorlugu 75 procentiminnguaq akisunerusumik suli inissiaminut akileeqqissapput. Arraa, taanna uagut isumaqarpugut ingasappallaarujussuartut sulisartoqarneq uukatarinerusariaqarpoq. Sulisartut pilliutaaqattaarput politikkimi inuuniarnerput kalaallit namminneq aallaaviginnginnarput. Isertiunerusuni piniakkanik killilersukkanik piniarsinnaajunnaarpulluni siornatigut ameerniartartut, eqeersimaartut, puisinniarlutik ameertartut maannakkut ajornarsinikuupput. Ila naammagittaqaat, nipaaqaat, uagut tupigisarpakka nipiliornerunngimmat taamatut pilliutaasartigalutik uagut politikkerit uunga aalisartunut piniartunut tapersiisorujussuaq kisianni aamma isigisarpakka Sooruna ukua nunatsinni napatitsisoq pinngitsoorsinnaanngisagut pisinnaatitaaffimminni ilanngartuineqartuaannartut nunaqavissuusut, kalaallit ila nunaqqatigut piniarnikkut allatigut pisinnaatitaaffiini ilanngartuinnavikkipput. Tamakkuupput aamma politikkikkut eqeersimaarfiginerusariaqartut nioqqutissat akisoorujussuarnik immaqa nammineq pilersornerusinnaattut akikinnerusumik inuunissaanut aqqutissaagaluartut. Soorunami nunaqarfiit ilaanni ilissi ikioqatigiittarassi allaanerulaartumik inissisimavoq, kisianni ilaanni pisariaqavissutut inissisimalersimapput tamakku aamma mattussorneqarnerat nalilersoqassatut ilagivaat. Sulisartoqarneq taamaammat politikkikkut eqeersimaarfiginerusariaqartut atugaat ilaavoq. Uanga eqqartuisarneq maannakkut teamit suliffinni marlunni Atassut oqarpoq, allaat Akileraarut nammineq apparniaraat oqaatigerusunnagulu qanoq inuit marlunnik suliffeqarsinnaanera taakkartorlugu marlunnik suliffeqarnikkaluarlutik ajornannginnerusumik akileraartarnikkut taamatut aaqqissuusseqqinnissaa siunnerfigisatta assinganik Atassut oqalunnera uanga 25 procentimiitillugu tapiit tamarmik assigiinngitsut piiarlugit, isertitaqarneq ajornannginnerusoq inissiffigisariaqalerparput. Akileraarut 25 procentimut apparutsigu suna tamaat taperiaatsip piiarneqarpat inuit sulinerminni oorisiavii aallaavigalugu taava akiliisarneq akiviusut aallaavigalugu ingerlanerulernissaat Naleqqamut siunnerfiginikuuarput. Kisianni aamma pisortat inissiaatileqatigiiffittut ingerlatsinerat akilersinnaanngilaq, akisuallaarpoq. Taamaammat uagut inunnut inissiat tunioraakusuppagut nammineq allartorlutik ukiunut 20-nut nutarsariarlugit akileriartuaagassaminnik nammineq pigalugu allartukkaminnik huslejemut uagutsinnut ingerlatsissinnaanngitsumik pisortanut akilersuinnartut nammineq akisussaaffigalugu ingerlatilissavaat. Taamaammat sulisartoqarneq politikkeqarfigatsigu uummammioqarfigisorujussuullugu qulequtaq naatsuanngorlugu nassuiarusukkaluarlugu taamatut kippaarissumik nassuialaarpara soorunami itisiliiqqissaguit. Lars Pele Halsøe takannaarujussuaq suli taamaalillunga taava aamma itisiliiniaqqikkumaarpunga. Hans Jonathansen, isorliunerusuni atugarissaarnerulernissaq aatsaat taama pisariaqartigaaq. Inuuniarnikkut atugarisat sikusartumiilluni 2025 ilungersunartorujussuupput, pingaartumik naatitat amigartorujussuupput, taamatuttaaq nioqqutissat akersui suli amiilaarnarsiartorput. Qinersereernermi nalara amerlanerussuteqassappat qanoq iliuuseqarfiginiarpagut. Iliuuseqarfiginiarniarpagut. Tassa Naleraq ersarissorujussuarmik isummersorpoq. Akit isorliunerusuni taakkartuffigisanni iiaraanni nunaqarfiit ilaanni pisiniarfeqanngitsumilluunniit inissisimasut pisiniarfittaartariaqarput. Taakku pisiniarfittaarnerat saniatigut akit ila aamma qaffasissorujussuit apparsarneqartariaqarnerannut isumaqarpugut sinneqartoorujussuartarneq nalimmassartariaqartoq. KNI pilersuisut isorliunerusuni pilersuinermini maannakkut 500 millioner missaat amigaatigaat nutartereqqinnissaminnut. Taakku arlaatigut isumaqatiginniuteqariarluni pilersaarusiorlugit siunissami inissittariaqarput, kisianni isumaqatiginngilarput tamatut aniguiniarnermini Naalakkersuisut siorna sinneqartoorut takoriarlugu 29 millionimik 24 sinneqartoormat ukioq manna oqarput 85 millioner kroner sinneqartoortariaqartut. Ila akit appaqqullugillu sinneqartoorutaat paungarujussuaq qaffattaaqqunneqarsinnaanngillat. Siumut siunnersuuteqartuaannarput akit appassasut EF-imi anilerattalu oqalulerput akit apparniassammat EF-imi ilaasortaajunnaassuugut anisariaqarpugut patrona kikitsuararsuanngussapput. Ila suna tamaat akitsoriartuinnarlutik inissisimajuaannarput maannakkut oqaluttuaannarput avanceloveq, tassa qilaaliinissaq akinik taakkartulaarput kisianni akit ilaa appasinnerusoq qaffaqqittussaammat uanga niuertuunikuusugut nalunnginnatsigit aqqutissaanngitsoq taanna akinut apparsaaffittut atortariaqarparput. Taava naatitat nioqqutissat ukiukkut assartorneqartartut timmisartut maannakkut atukkagut qulimiguullit nunaqarfinnut ilaasunilluunniit angallassisinnaanatik maannakkut teknikkertaarlutik silami arlaatigut aporfeqalaaginnartut uneqattaarput nunaqarfilianngitsooqattaarujussuarput. Taamaammat naatitat nassiussuisinnaaneq innarlerujussuarneqarnikuuvoq timmisartut tassa siunikuusut akisoqisut atorunnaakkagut tassa 8 taarserneqartut usinni taakku nassarsinnaanerat killeqarpoq Kalaallit Nunaanni naleqqussagaanngitsumik siunnerfeqarsimaneq arlaatigut naalakkersuisooqataalernitsinni uagut susassaqartut suleqatigalugu qanoq ajornannginnerusumik aamma nioqqutissanik assartuisinnaaneq ujartorusupparput. Aalisakkanik avammut niuernissaq taakkartorneqarpoq, aap tamanna peqataaffigerusupparput, mittarfiit piolereersut pitsaanerusumik inissisimanissaat assartuineq. Immaqa ilaasortaat taakku inunnik angallassisut aallaaviginagit assartuussuarnik aalisakkanik aallertoqarnerat ilutigalugu naatitat tikiunneqartut sineriammut assartorneqaqqinnissaat ilanngullugu torrallanniartariaqarpoq. Taamaalilluni aamma aalisakkanik aallerunik imaqarlutik ulikkaarluarlutik naatitanik sineriammut agguaqqissinnaasunut aqqutissiuunissaa uagut ujartorusupparput. Taamaammat aki appasinnerusoq, pilersuineq pitsaanerusoq, qallunaat nunaat kisima aallaavigalugu niueqateqarluta aaqqinnissaq piffissanngorsorivarput. Aammaasiit amerlanerujussuarmik toqqammavilersornerullugu akerusunnaraluartoq taamatut qulequtanngorlugu akilaarpara. Anne Jørgensen, Kalaallit meerartaat.dk-mi angajoqqaarsianut inissinneqarnikut piaarnerpaamik angajoqqaavinut angerlarsinniarlutik taamatut pineqarnerat ingasaleqaaq, naammaleqaaq. Tassa taanna ingerlavoq qujanartumik aamma suliniuteqartut kalaaleqatigut tamaviaarlutik taanna anguttaarpaat, aamma kukkusumik kulturerput inuusaaserput assigiinngitsumik isiginagu taamaaliorsimanerat kusanaatsorujussuuvoq. Uanga nammineq Qallunaat Nunaanni ilinniarninni naammattoortarnikuuakka takunikuuakka qallunaat qanoq peqqarneriarsinnaatigisut eqqarsartariaaseq qanoq allaanerusinnaatigisoq, paninnguarput mikisoq atuarfimmi angerlarsimallunga ilinniagasserisarakku aamma soorunami ilaanni ilinniartitsisunngorniarnermi hjemmelæsning tassa piareersaasiorluta angerlarluta atuarnitsinni angerlaattarakku angerlaatilikkulanera ilutigalugu nuannarisartigivoq ilagalugu angajoqqaaminiittoq arlaanni suleqatigalugu pigeqatigalugu meeqqerivimmiiginnarani naveertarlunga sumiginnaasutut nivinngarnialeraluarpaanga meerara ilagivallaartarakku meeqqannguaq akornanniinngippallaarmat naveerujorujussuarpakka qallunaat taamani ukorsiiaa 50-ikkunninngaanniit ilissi pisortat meerai perorsakkat angajoqqaavit ullaakkut takullatsiaraarlugu ulloq tamaat pisortat inissiaataanni meeqqerivinni atuarfinni paarineqarlutik unnukkut tiimialunnguit takullatsiariarlugit innarteqqillugit iluamik meeqqatik takunajoraat uanga meerannguakka piffissaqarfiginiarlugit tiimit amerlasuut ilagisarakkit ajorigussiinnarmik una uniorujussuarparsi taamaaliornersi uanga kalaallit taama eqqarsartariaaseqanngilagut uagut institutionsbørniorusunngilagut uagut meeqqagut qanimut peqatigalugit ilagalugit avatangiigerusuppagut. Soorunami utoqqaanerusortaasa paasilerlugu suna pineriga tapersiillutik pasinartumik inisseriaraluarnissaq qimakkaluaqilissaq taamaammat ilumoorpoq eqqarsartariaasat ilaanni akisinnaanngitsunut aamma immaqa kukkusumik paasinneqarlutik ingerlasarnerminni peqqarniissinnaasorujussuupput. Taamaammat angerlakaanissaat taanna meerarsianngortartut tamarmik ataatsimik isigalugu soorunami ilai pisariaqartitsivissortarput piaartumik iliuuseqarsimannginneq, taamaammat piaartumik iliuuseqartarneq angajoqqaat suleqatiginerullugit immaqa avatangiisaa ilaqutaa aatakkut aanakkut asannittut allallu suleqatigalugit pitsaasumik inuiaqatigiit kivitsisarnerput nukittorsartariaqalerparput taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, taamaammat Naleqqamut qulequtaraarput nammineq aallaaviginerulluta nammineq inissittariaqartugut. Soorunami aamma alianaraluaqisumik pisoqartarput meeqqamik pinngitsaaliinerit qanigisat iluani atornerluinerit pisimagaangata avaqqukkuminaattarpoq angerlarsimaffiup avataanut arlaatigut qanoq katsorsaalluni inissiisariaqartarneq, taamaammat suliamiit suliamut assigiinngiiaarput oqaannavissinnaanngilagut angajoqqaamiissapput ilaqutaminissapput kisianni aallaaveqarnissaa meeqqap attaveqartuarnissaa inersimasunngornini ilanngullugu institutionimi inisseriarlugu 18-iliippat aqqusinermut iliinnarlugu nammineq ingerlaqqissinnaasutut qiviarneqaqqinnani inissinneqartarnera taanna ajorpoq, soorunami ilaat sivitsortumik pikkoriffigineruunneqartaraluarpoq malinneqaqqillutik inissittarnera kisianni systemerput qallunaarninnera kalaaliunerusariaqarpoq, taamaammat taanna aamma nunatsinni tunngatillugulu maangalu inisseqqillugu oqaasertalilaarpara aamma naannerusinnaagaluartoq takinaartorpallaalaarlugu. Taava J.B. Lange, pingaarnerpaaq ilaat ineqarneq utaqqisut nunatsinni ingasappoq. Assaa ilumoorputit. Taamaammat Naleqqamiit ilungersuutigisorujussuuarput aamma soorlu Upernavimmi inissaqarnata ilai suliffissaq allallu malersorlugit aamma ilinniareerama aamma pikkorissarpassuugamik isorliunerusuninngaanniit illoqarfissuarnut aamma nuuarput. Sanaartorneqarnerusuupput maani, siornatigut soorlu nammineq illuliassat, ajornannginnerusumik inissaqarneq ingerlanneqartaraluarpoq. Inissaaleqiffiunerpaat ilagivaat isorliunerusut Nuup kisimi soorunami kisitsisinngorlugu qinnuteqartoq qiviaraanni pavanerujussuarmiikkaluarpoq. Ilaqutariit marlavallaarujussuartut inissarsiortut allatsissimanngitsut isorliunerusuniipput aamma kisianni allattorsimaffiit qiviaraanni ilaa ilaqutariit marluk pingasuusarput, najugaqatigiit suli inissisimasartut, taamaammat illuliornissaq sanaartorneq ingerlalernissaq nunarput tamaat isigalugu ukiorpassuarni Inuit 56.000-iinnaalluta aaqqinnaveeratsigu taanna tupinnaqaaq. Politikkikkut Naleqqap pingaartinnerpaasaasa ilagivaat ineqarneq inuit inertinnut namminneq pigilertariaqarpaa, angerlarsimaffeqartariaqarput. Akuerinngilarput aamma akuerineq ajorput malugisarparsi. Inuit sanngiittortagut, uagut liberaliusorujussuugaluarluta, aningaasarsiortut inunnut namminneq napatittariaqartut upperigaluarlutigu aamma oqartarpugut namminneq pisuussutiginngisamik sanngiillutik inissaaruttut pinngitsoornatik Kalaallit Nunaanni Issitsumi tamakku piusariaqanngillat, angerlarsimaffeqartariaqarput, aqqutissiortariaqarpagut, ila akuerinngipparput uagut angerlarsimaffeqaratik illoqarfissuarni inissisimalersorpassuit tamakku ikiorlugit aqqutissioqqittariaqarput. Soorunami aamma inoqateqarpugut taanna oqaatigigatsitut sulisartut atugaat ajugaammata namminneq pillutik ikiorneqarnatik ullut tamaasa tamaviaarput naammattusaariinnarput, perlernaveeqqutinik sinneqartuunertut naammattusaallaqqissut. Sorusunngitsut ikiuinnartaratsigit taakku soorunami aamma innarlertussaammata akunnattoortussaapput taamatut inissisimasut. Kuppiaraatinnguarana ikaalaaraluartoq akunnattoortilaaraluarpara sunnaleraluarnerpoq. Kisianni inissaaleqineq tassa tamaviaarunnerusariaqarparput, ingerlannerusariaqarparput, aamma sanaartoriaaseq nunatsinnut avataaninngaanniit titartaalluni inissisimasoq sikublokikkut nunatta nunarput pisuarsuarnut ulikkaarpoq, Qallunaat Nunaanni pigaangatta aqqusineq tamaat ujaraannaq, uagut maanga pigaangatta aappi beton atorneqarnerulerpoq, qisuit allallu atortorujussuarput, taamaammat nunatta pissarititaa piaartumik, avammut aamma niuerutigineruniassagatsigu marrat, pitsaasut pigisagut allallu sioqqat maani pisuussutigut pigineqartut assartorsinnaanngorlugit, ilumoorsinnaagalugu umiarsuit imaqanngittuaannarnerat aqqutissiuunngikkipput, maani peroriarlutik imaqanngingajallu avalaqqittartut imaqarnerusariaqarput, tamakku illulioriaatsit nunatta pissarititaanut aamma anginerusumik sullinnerusariaqarparput. Soorlu saanata tungaanut ingerlagaangatta ineqarfik tassani qulaat tamaat ujaqqanik qalligaq. Ukiorparujussuanngorpoq soorlu nutaaq suli maannakkut isigigaanni silataa ujaqqanik kusanarluinnartunik qallersugaasimasoq, ukiorpassuit nutarsarneqaqqittanngitsoq qalipanneqartanngitsoq. Tassa periarfissagut, alloriarfissagut. Naalakkersuisoqatigiit kingulliit akitsuusersungarsarpassuit iserussi qanoq iliuuseqarfigissuisigit nioqqutissallu. Jens M. Larsen aperivoq. Tassami uanga 18-imi ilaasortanngorpunga akitsuusersuineq nalinginnaasorujussuaq. Artornittut nappaatigineqalersimasoq akitsuusersuineq. Taanna Demokraatit aamma nammineq akitsuusersueqataasarnikuugaluarlutik sammisaq aamma pulaffigalugu uani ilaasortaatisaat akitsuutit piiarneqartariaqarnerat inissiffigivaat. Nuanneqaaq. Nuannersorujussuuvoq, aamma siunnerfiginerani uani eqqussueqqittut akitsuutinik eqqussuiginianngeriarlutik uggornartorujussuuvoq. Qalerallit akitsuutinnguit peerniarsarigatsigit Inuit Ataqatigiit isumaqatigiissuteqarfigeriarluta. Uggornaraluartumik tupaallannaraluaqisumik tupinnaraluaqisumik peernaveersaaleraluarpaat. Pilluta tusagassiuutitigut allaat saqqummerarlugit aatsaat naalakkersuisuutitaqaqatigiilluta aallarteqqaaratta piiarpagut isumaqatigiissutaareernikut. Taamaammat taamaaliortuarlutik, isumaqatigiissutaareersunik anguneqarnaveersaartitsilluta pinerat uagut soorunami qineqqusaarutigut pimoruttaratsigu anguniartorujussuullugit tamaviaarpallaaqigatta anisippaat. Taanna tupinnartorujussuuvoq. Taamaammat Naleraq siuttunngoruni akitsuusersuinerit taakkuupput aallutassaarinngisagut akileraartarnikkut nutaamik aaqqissuusseqqinnissaq inunnut ajunnginnerusumik uagut utoqqartagut akerlianik folkepensionimik toqqaannartumik taaneqartartumik ikiuutaajunnaartumik utoqqalinersiat pisalernissaat ilanngaanneqaqqittarnatik allaat akileraarutaaruttumik inissinnissaat qineqqusaarutigivarput. Taamaammat systemeq nunatsinni naleqqunnerusoq, allaanerusoq, pisarinnerusoq atulerusupparput. Akitsuusersueriaatsip assigiinngitsut allaffissornarpallaaqaat nakkutiginerat allallu nalunaarsorneqartarnerat akisuallaarujussuarput, qallunaarpassuarnik sulisoqaqqittariaqarnitsinni pinngitsoorsinnaannginnaarlutik inissittarnerat ajornannginnerusumik inissiffigisariaqarparput. Taamaammat nioqqutissat akisunerat taanna isumaqarpunga akisussuteqarfigereerlugu aamma niuerfiit allat periarfissarnerusariaqarparput, nunatta pissarititaa nammineq aamma aallaaviginerusariaqaripput taakkartorparput. Angaaraq Plato, nunami sulininni inulerisut Inulerisutut sulivunga. Portøritut. Annaassiniartuuneq sakkortuujuvoq, aajuna apeqqutissara. Meeraanerniit aalisartut toqussagaavunga periarfissaqalersinnarput. 29-leereersimasugut 50-leereernikuusugut aalisartunut uterusuttugut inuunerup sinnera imminut kiffaanngissuseqarusuttugut ammaateqqissagaluarpisigut. Tassami paasinaq aamma aatsaat tusalinngilara maannakkut taamaammat aalisarnermi inatsisissaq uanga aliasuummertittarpaanga atuaraangakku, IOK-mut ikaarsaaqqullugu inuit neqeroorfigivaat nalilinnik peqalissaatit kisianni tunigukkit, tassa aalisarnermut uteqqissinnaajunnaassatit. Paggatassiisoqartarallarmat licensitarlutik uteqqittarput, taamaammat ilumoorputit aalisartut killisaanut utoqqaagilerlugit 30-liisimasunnguit qasserparujuusunut nunatsinni pilliutaanikuupput aalisartunngorusukkaluarlutik aalisartunngoqqissinnaanatik inissittaartut. Ilaa illoqarfimmut aappannguatik taperserlugit, illoqarfimmut nuukkallarsimasut angerlaqqikkunik nunaqarfimmi illoqarfigisaminnut aalisaqqilersinnaanngillat. Annareersimammat licensit utoqqaavallaramikku 30 sinnilaarlugu ukiullit aali oqaluttuartut ilinniaritsi, ilinniaritsi, ilinniarpata aappatut taperserunik ilinniartut pillagaassapput. Ilinnut tunngasumik 50-ilereersimasumut 67-iliusut aamma qaqisalernissaat aalisartut killisaaneq, uanga taanna tutaasaqqaaleratsigu ajorsisarisuttut taagaluarpaatsigut. Kisianni maannakkut nassuertaleqaippassaani aamma amerlasuut tupaallattut malugaakka Naalakkersuisut siulittaasuat Kujataani oqaqimmat avannaani ukiuliisimallutik Kujataaninnguaq periarfissiineruniassagami. Arraa tupinnaq. Kalaallit Nunaat tamaat kiffartuuttussaavarput. Assigiiaarnerusumik taamatut ukioqarnikkut assigiinngitsuussaanngilagut. Uagut aalisagaq tassa pisassat amerlerusuppagut. Biologit peqatigalugit taava oqartoqarpoq qanoq angakkuarsinnaannguassi, naamik angakkuarsinnaanngilagut, imartarput atorneqartoq 44 procentiinnaat atorparput. Sineriak qanittuanik aalisarneq 3 sømilimiiginnarpoq. Uagut 12 sømilimut avapparusupparput. Nunat allat tamarmik aalisarnikkut siuarsimasumik inissisimasut taamaalernikuupput. Taava angallatit anginerusut sineriak qanillugu ungasinnerulaartumik sineriak qanittuartorsuup aalisarneq taanna ingerlatissavaat. Aamma qassuersortarneq kangerluup iluaniikkunnaarlugu avapparnerullugu taamatut allanut aalisartunut innarliinnaq inissisimalissaaq. Taamaalilluni aalisartut amerlanerulerpata aamma ilissi aalisarnermut uteqqikkusuttut taamaalilluni nunatta aalisarnikkut aningaasarsiornermut pingapisariaqarteqqigatsigu tassa nunatsinni isertitsisarnitsinni annertunerpaamik niuernitsinnut 98 procent isertitaqarpoq aalisaganingaanneerpoq. Amerlanerusut perusunnerat aningaasarsiornermut suli qaffasitsinnerussaaq peqarsuseq aallaavigalugu innarlernagu amerlanerusut aqqutissiorsinnaanerat uagut tassani peqataaffigerusupparput. Aamma EU-mut aalisartitsisarneq aalisartuuteqartut anginerusunik kalaaleqatigut pikkorissorsuit ingerlatsisut niuernermut nunarsuarmut unammilleqataallutik inissisimalersimasut EU-mi aalisartarsiissutigineqartartunik aalisarusuttut taakku aamma taakkununnga tunerusuppagut. Taamaalilluni aalisartassat amerlineqaqqissinnaanerat angakkuarnerunngilaq kisianni siamasissumik takorluuisinnaaneruvoq imartatsinnik atuinerunissamik siunnerfeqarneruvoq taavalu aalisagaqatigiit assigiiaanngitsut killilersulerneqarnerat ingasattajaarpallaartumik akuerinngilara pigammik pisortat nammineq pitsaanerusumik inisseriarlutik namminersortunik arsaartuilerneq taanna akuerinngiipparput. Royal Greenland annertusaqqinnera Angaaraq Platou iluaqutigiinnavianngilillit siunissami uanga isumaqarpunga aalisartunut amerlanerusunik taanna aqqutissiuinavianngitsoq aap qularnaarinnissaaq immaqa fabrikkit sinerimiittut akilersinnaanngitsut ingerlaannarnissaat tassani akisussaaffiit inissisimanerat taakkartorniarneqartoq niuertuusuusaartut Naalakkersuisut utoqqatsissutigalugu taanna aaqqinnerat soorunami politikkiuvoq kisianni isumaqatiginngilarput uani Naleqqami. Taamaammat aalisartut amerlanerusut piumanerat uanga aqqutissiuukkusupparput aamma eqqaavara taanna sulisartuugaluarluni immaqa saarulliit takkusimaarnerani saniatigut saarullinniartoqaraluarpoq suna ajorami killilersuivallaarneq annertuallaaverujussuarpoq. Nipisaat suaat atorluarneqartarnera aamma suli annertusaqqinneqarsinnaavoq ingammik kapisiliit. Kapisiliit maannakkut suminngaanniit sumit suffillutik aallaaveqartarnerat neqitsiullugu nunatsinni 20 tonsiisarneq pisassiisarneq qaangertariaqalerparput anginerujussuarmik pisassiisalertariaqarpugut nunat allat isumaqatigiissuteqarfigisimasagut allat pituttorfigalugu sakkortuallaamik inissittarnerit nunatta iluaqutissaa eqqarsaatiginagu inissittarneq aamma apeqqusersorlugit torraanerusumik isumaqatigiinniussutigalugu aaqqittariaqalerpugut tassani aamma aalisartut amerlineqarsinnaapput. Taamaammat Uanga isartukillisianata aalisartut amerlanerutiniarpagut. Uagut ukiut aallaavigalugu Naleqqami immikkoortitsinianngilagut, akuerinngivipparput, naamerluinnaqqissaaq. Inuit aalisarusuttut aalisarsinnaasut aalisartariaqarput, nunami aalisartut qaqitiniarneqarnerat assaat nunami amigaatiginerat neqitsiullugu tupinnaqaaq, akuerineqarsinnaanngilaq. Tupinnarpallaarujussuarput, kukkorujussuarput, misiarsinnarlutik maannakkut misiarsinnaajunnaarlutik inissittaleqaat. Neriuppunga kissaammilaarlunga akinera isumakkeersinnaassagissi apeqqutigisannut. Aamma taamaaliorneqarnerat uanga akuerinngivikkatsigit Naleqqami. Stephen Henningsen, Royal Greenland ajortumik ingerlanneqarnera qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassami privatit sorsuutigaasi. Tassa taanna oqaasertalerpara kipparissorujussuarmik, isumaqarpunga persarissorujussuuvoq tassani. Pisortat ingerlatsisuunerat annertusarneqartussaanngilaq, minnerpaaffiginnittussaavoq, namminersortut tamakku ingerlattariaqarpaat, nunap inuisa. Uani maannakkut inatsisiliortoqarnermut tupigisorujussuuara, kalaallinnguup pisaqarsinnaanngorput. Naamik 30-eqartut maani kinaluunniit pisaqarsinnaammat, kisianni aamma selskabiuvugut, allat immikkut akuersilluta avataaninngaanniit aningaasat iliaqataasut inississinnaavutit, immikkut akuersinermi imaqartiterpoq assigiinngitsunik arlaannik inatsit. Aamma aningaasaateqarfiit aalisartunngorsinnaapput aalisarianngivillutik, sisakkut allat aningaasat millionerparujussuarnik aalisartunngorusupput akiliillutik pisassanik IOK-nik piserusupput, aalisartukillisaasoqarnanigooq. Arraa, aalisartassat ikileriarlugit, aalisartut ikilinagit, qanorluunniit allarpassuit aalisalertinneqarsinnaagami aalisartuunngisaannartut, immamut aqqanngisaannartut, kummersuaqanngisaannartut, oqitserpunga sakkortunaaloortuulaarakku oqaaseq, kisianni uani pivara qilerniusalerluni aalisarniarsarisut, ila taamatut aningaasat kisimik iliqitsiutillugu aalisartunik ikinaaralutillu ingerlaneq Naleqqap akuerinngilaa. Masanti Rasmussen Geisler, peqqinnissaqarfinnguna qanoq iluarsaatassaq, assersuut maani Qaanaami ualikkut sisamat kingorna Ilulissani napparsimmavimmut attaveqarniarsarisariaqarpoq, telefonikkullu nalilerneqartarluni ilumut nakorsamik atorfissaqartitsisoqarnersoq, taavalu peqqinngikkaanni unittariaqarluni utoqqaat illuanut unitsinneqartarput ilaqutaasinillu paaqutarineqarluni. Tamakku qanoq isumaqarfigaagit? Assaat ilaa tupinnaq Kalaallit Nunaanni. Tassami nakorsassaaleqineq annertoorujussuarmik Kalaallit Nunaanni ilungersuutigaarput. Nakorsat atorfissaqartinneqartut 100 sinningaatsiarlugit inissisimapput, 65, 60, 65 missaani nikerartunik nakorsat atorfeqartiterput, sineriammilu amigaataaserujussuupput qitiusumik napparsimmaveqarfissuarnik katersuunnerit allallu ilutigisaanik, sineriammi nakorsat atorfineqartartut amerleriarujussuanngikkaluartut ikileriarujussuarnerat annikikkaluartoq, sineriak pilliutaalluni. Taamaammat qallunaat nakorsassaaleqinerujussuat aamma uagut ajornartorsiutigisarput ingerlatiinnarparput. Qallunaat akuersissutaa pigaarput, qallunaat nalunaarsueriaaseq nakorsiartunut atortorivarput, allamiut nakorsaqalersinnaaneq aporfiuarnera uanga qangaaniilli Pele Broberg suleqatigalugu akuersisarneq qallunaajusariaqannginneq nakorsamik peqalernissarput aqutsissuupput, kigutilerisunit aamma taamatut. Kigutilerisut sineriammi ila inoqarfinnut tamakkiisuugutta 20, 30 millionit moorisiaqartut ukiumut, tassa 30 millionit. Kigutilerisoqarneq aaqqissinnaagaluarparput, illoqarfiit anginerit amerlanerusunik soorunami taakku peqareerami, namminersortoqareerami, namminersut atugaat pitsaasuusillutik aaqqiisinnaagaluarpugut. Taamaammat peqqinnissaqarfimmi aaqqiissagutta allamiut nakorsat atornerusariaqarparput. Peqqinnissaqarfimmi Qallunaat Nunaanni ukiuni tulliuttuni, ukiuni 2030 tungaanut, 2050 tungaanut nalunaarusiornikkut, nakorsaqarniarnikkut, sygeplejerskeqarnikkut qallunaat imaannaanngitsorujussuarnik ornitaqarput, nunap salilerisaminnut nutsuipput, nunap salilerisaammat amigaateqarput. Taamaammat nunarsuarmioqataalluta nunat allamiut tuluttut oqalunnerusut qallunaatut oqalunneranut allaanerunngillat, nutserisoqarsinnaanngorlugit inississinnaavugut, tamakkuupput ornitassagut, ornikkasuartariaqakkagut. Uanga isumaqarpunga Ittoqqortoormiit Qaanaakkut ungasissut ornikkuminaatsut piaartumik ikioqatigiittumik nakorsamut ataasiinnaanngitsumik imminut ikkerfartoqatigiittartussanik atorfinitsitsiffigisariaqaripput. Ataasiinnaasarnera aamma tarnikkut sakkortusarama aqqusaakka assigiinngitsut pigaangasut nakorsatut ilinniarsimagaluartut, ila piareersimajuarneq taanna ilaasa aamma ilungersunarisimaarmat, kisianni marluugunik aamma sunngiffimmi piniarneq pinngortitaq annertoorujussuaq, isorliunerusunik tupinnartoq Qaanaakkunni Ittoqqortoormiikkunni allanilu Tasiilami Upernaviup eqqaani Una aqarfikkaajoqisuut iluaqutigisassagaluaqaagut nakorsat pituttorsimannginnerusut amerlanerusut pigisuugutsigit. Taamaammat akeqarpoq, kisianni inuit inuunerat akeqarmat aamma peqqinnissaqarfimmik pitsaanerusumik aaqqiisariaqarpugut. Taava Naleqqap aaqqiissutissaq ilaattut aamma taakkartorpaa Ilulissani napparsimavissuartartariaqalerpugut avannaani 20.000 missaani sinneqalerpugut. Qeqertalik ilanngullugu 10.000 sinneqarpugut. Avannaaniinnaat taava 6.000 tassa takornariaqarneq ilannguteqikkaanni peqqinnissaqarfikkut pitsaasumik kiffartuussissagutta CT-scanner, MR-scannerit Ilulissani allanillu siamasissumik siuarsimasumik peqarluta aamma avannaani uagut peqalertariaqarpugut Qaanaarmiuni Saanap periarfissaqalernissaa utaqqeqqaanngikkaluarlugu inissiisartussamik. Taamaammat siamasissumik peqqinnissaqarfiup taakkartortarparput aamma naalakkersuisooqataalerutta. Naalakkersuinikkut maannakkut inuit allannguiniarpasimmata inissisimanitsinnut uukatariiniakkatta tamaviaarutiiniakkatta ilagivaat peqqinnissaqarfik. Ilumoorsinnaanngilaq nakorsiarneq taama ajornartigissasoq, nunaqarfimmiittut utoqqasaannguamut meeqqat allatut tamarmik nakorsiarusut nuannariinnarlugit nakorsiartannginnami anngussuisartut amiilaarnarpallaaqaat imaannaanngippallaarujussuaqaat. Suliassaqaqaagut taamaammat tassuuna. Naatsunnguamiuna unnummut ilanngussilaarniarlunga inissittunga. Taamaammat uani killiffeqarnermi eqqarsaatigalugu inissiffik aallaavigaarput, uani immaqa naggasiuallaannginninni aamma Hans Ole Krim oqariartuutaa soqutiginartorujussuaq avannaani qaleralinniarneq Naleqqami qanoq illersorneqartigiva aalisarfiit sequmilerput. Tassami Naleqqaminngaanniit uagut aalisartut amerlanerusariaqartut, pisassat amerlanerusariaqartut. Ila taava sequminneroqqissaarput naamik, taamaammat uagut sineriak qanittuaninngaanniit 3 sømiliminngaanniit 12 sømilimut Naleqqami inissikkusupparput. Taava qaleralinniarneq taakkartukkat uagut isiginngitsuusaaginnanngilarput aamma avataani kilisattut mikisunnguit ilanngullugit anngussorneqartut uagutsinnut isiginnaakkagut pisarisuukkat resteqaraluarlutik allillutik kangerlummik pulasussaagaluit isiginngitsuusaaginnarnerit ajorivipparput, avataani taamatut kilisanneq unitsittariaqarpoq. Imatut paasillugu taakku kilisattut innarlernagit allanik pisassani EU pisassani immaqa Tunumi imaluunniit isumaqatigiinniarfigalugit allatut ikaarsaarfeqarnissaat uagut aqqutissiorusupparput qaleralinniarneq sineriak qanittuani. Upernavimmi Qaanaami aallartippoq aamma Uummannami Qeqertarsuup Tunuani allaat Nuuk tikillugu inuuniutigineqarmat taakku paarisariaqarput. Taavalu aamma qaleralinniarnermut unammillertut annersaat akuerinngilluinnaqqeqqissaarparput qilalugartassat taama amerlisarneqarnerat aamma uppernarsineqarpoq ilisimatuussutsikkut qaleraliinngooq ukiuunerinnaani erinarperaarami qilalukkat qaammatit marluk 120.000 tons nerisarpaat. Taamaammat taamatut nungusaarusaarneq qaleralinni illersorneqarani aalisartunik 29.550 tonsinik pisassiisarneq qaleralinni qassutsimut nungusaalertut taallugu 47-miinnaq biologit akuersaarnagu piaartumik apparsarneqartariaqarnerat qaleralinniarnermut pilersaarutaat Naalakkersuisut saqqummiunneqartoq oqarpoq ukiut tamaasa 26-minngaanniit 5 procentimik minnerpaamik apparsarneqalissapput pisassat qaleraleqassuserooq sequminnginniassammat illersorneqarniassammat ajornerpaaffiginiippat qaleraleqassuseq 15 procent angullugu pisassat apparsarneqassappunngooq ukiut tulliuttut. Taamannak qaleralinniarnermut pilersaarutaanni maannakkut saqqummersumik allaqqavoq. Uagut aalisartukillisaaniarneq taanna akuerinngilarput. Ila qaleralinnik nerisorujussuit, qaleralinnik kilisattorujussuit, sineriak qanittuani nappateqartut innarlernagit uagut aaqqikkusupparput. Taamaammat qaleraleqarnermut tunngasumik Naleqqaminngaanniit politikkerput taanna ersarissorujussuuvoq paatsuugassaanngilluinnartumik taamatut inissisimaffiuvoq. Qassusersortarneq, nammineq Avannaata Kommuniani kommuninngortiternermi kommunit kattussuunneranni inissisimaffigeqqinneranni kommunit sisamaagallarmat tallimanngoqqinnerannut aaqqissuusseqqissimannginneq aaqqissuunneqarnikuuvoq suliassaqartut angallataatillu umiatsiaararsortut tusarniaaffigalugit. Kangerluup iluani ilaanni pulanerullutik inissinneq nuannarineqanngitsorujussuusoq paasivarput qaleraleqassussimik allaat aamma ilaasa innarliisutut aalisarfinni innarleerujussuartut taakkartorpaat tusaanngitsuusaarneqanngillat tamakku tamaasa aamma ataatsimiititaliaminngaanniit borgmesteri angullugu saqqummiunneqarput suliarineqarput nalilersoqqittariaqarnerat taakkartorneqarpoq nalilersorisoqaqqinnissaanilu qinersiviit qallinermut qinersisoqareerpat atuisut Umiatsiaararsortut angallataasut peqatigalugit qanoq allatut aaqqissuunneqaqqissinnaanersoq ujartorneqassaaq. Avataaninngaanniit takkullutik asuli qassutiminnik qimagaaginnartartut, kommunimiinnani qitiusumiimmat tamakku nakkutigineqarnerullutik qanoq iliuuseqarfigineqartassanersut, sakkortuumik pineqartassanersut, arsaarneqartassanersut nalilersorlugit tusarniaanermut suleqatigiit aalisartut peqatigalugit paaseqatigalugit qanoq periuseqarfigisassaneripput aaqqissuuttariaqarpoq. Taavalu qassusersortarnerit, aakkartartut saavani sianerfeqarpallaarpata qassutit annaasinnaanerat aamma nammineq angallataatitik qassusersunnginnerunissartik nammineq oqaatigalugu naaperiaanikuupput, ujaasipput atortorissaarutitik taakku pitsaanerusumik innarliinnginnerusumik qanoruna atorsinnaaneraat oqaloqataallutik inissipput. Taamaammat atortorissaarutigut asiuiasut immaqa naqqani Ilulissani qaqinneqarpoq aamma, annaagaanni piaarinerit annaasoorpata, sukkasuumik aasinnaasut ujartorneqarput, soorlu Jens Salingikkut aamma anguppaa uannut assagiarsunut saattussanut qilerutit aajasut qaqinneqanngippata annaaneqarpata ingerlaannaq nammineq ammaqqittussanngorlutik inissittartut allallu atorneqalernikuupput. Taamaammat qaleralinnut toqqaannaq Naleraq politikkeqarpoq ersarissorujussuarmik paatsuugassaanngitsumik, neriuppunga qulequtaannanngorlugu taakkartugakka aamma itinerusumik eqqartuiffigeqqissinnaassagipput. Avannaata nappataa paarisariaqarparput pingaarnerpaaq naleqanngitsumik annissorneqarnera tallimanngornerni aatsinneqaqqittarluni inissisimasoq aningaasarsiutiginerunissaa aamma ujartorparput. Ila kalaallit nappatigisaa taanna naleqarnerusariaqarpoq, aki appasinnerpaaffigilernissaa aamma taakkartukkatta ilagivaat tassani niuertut aalisartut allallu suleqatigalugu aamma inissiinissaq ujartugassatta inissisimaffigivaa. Tassa Naleraq iliviani marsip eqqaamaniariuk asuli oqaluinnanngilagut, taamaammat ajorsisaarisut ilaasa uppertikkuminartut tusaasarnerat ajoraluartumik isumaliortarput ajortorujussuarmik uagut politikkeqarfigigipput. Siumagissorujussuarmik ajunngitsumik politikkeqarfigikassapparput. Ilaa tassa immaqa naggasiissutissannguannik inissilaariaruma. Tassa aamma qineqqusaartoqarami maannakkut illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlaarsortoqarluni, taamaammat tupinnarpallaanngitsumik aamma malinnaasut uani 60 tikittaarpaat ajunngeqaarmi. J.P. Lange immaqa qaqilaa uani naggataarutigilaarukku aalisarnermut inatsimmi takuneqarpoq. Ukiut aalisartinneqartut uffa nunatsinni inuussutissarsiornermut pingaarnerpaaq. Qanoq iliorniarpit? Tassami inuit inuussutissarsiutiminni inissisimasut. Qeqertarsuup Tunuani taanna talloqissimanerat 12 sømil aallaavigalugu allatullu aaqqissuusseqqittariaqarneq taakkartorparput, taanna malunnarami aamma qassusersortartut ningittakkersorlutik ilaanni qaleriaatiinnavillu imminnut isumaqatigiinniarsinnaanissaq tassa paaseqatigiillutik aaqqiisinnaanissaannut periarfissiisaraluarnermut politikkikkut imaannaanngitsuupput aaqqitassat, taamaammat immikkoornerusumik paaseqatigiilluni periarfissarsiornissaq avaqqunneqarsinnaanngillat, 12 sømil taanna ilaattut aamma aaqqiissutissat pingaartut ilagivaat. Taamaammat ukiut uagut killilersuutigerusunngitsoorput immaqa oqaatigereerakku taanna innersuutigiinnarseqqissinnaavara. Taavalu Akitsinnguaq Aronsen Lundberg, taavalu pinngitsaaliissummut oqaluginersiutinik katersitsineq qanoq pilerissiuna? Taanna uagut aamma tupigisarpara apeqqutigineqartarmat Naleqqamiit ersarilluinnaqqissaartumik biililu ilaasortanngorattali tassa akuerinngivipparput. Tamakkiisumik aali suli atulinngitsoq, antal 26 tamakkiisumik atulissaat tassa sulisartut 10 procentiat orusiaani skatsernerat qaavatigut arsaarneqartalissapput. Taamaalilluni oqartoqarsinnaavoq orusiamik affaa sinnerlugu skatsertalissapput, 44 procentertartut avannaaniittuut qaavani 10 procent utoqqalinersianik toqqortalerpassuk, 54 procentimik skatsertalissapput. Akiliinngitsoorsimasut suli qaffasinnerusumik amiilaarniartumik inissittarput, akiitsoqarsimappata qaava inerteqqikkaanni 80 procent angullugu akiliisiortorneqarput, ila tupinnaqaaq naammattusaarisaqqillusi taakku. Utoqqalinersiaqarnermut taamatut katersisussaatitaaneq uagut isumaqatiginngilluinnarparput. Folkepension eqqukkusupparput, inuunertik tamaat akileraarneranni qulakkeerlugu taanna utoqqalinersiamik nammineq akiliiqataasimanerat pisortat akilersortariaqarpaat. Saniatigut suliffeqaraluarput ilingaaneqaqqittassanngilaq. Taamaammat Naleqqami peqataaleratta 100.000-imiikkaluarpoq. 100.000-iminngaanniit katersisussaatitaaneq 125 qaffatsipparput, Inuit Ataqatigiit pillugit. akuerseqqaarparput, taava kingorna qaffatseqqipparput 175.000, 150.000, 175.000. 175.000 ataallugu katersisussaanngillat maannakkut. Tassa piitsunnguup katersiniassammata utoqqatsissutigisarpaat, utoqqalinersiaqalerniassammata pitsaasumik. 175.000 ataallugit, qulaallugit, orusiaqartut piitsuuppaat. Taava ukua piitsuusut qanormi utoqqalinersiaqassagamik, ila pisortaninngaanniit utoqqalinersiaqartussaagami katersaqarsimanngitsut, toqqammavissaarukkami katerseqqissinnaanissaq, inuit kaasarfianinngaanniit aallarnerugamik. Taakku aningaasat inuiaqatigiinni sulinerunissaat namminersortut allaat aallarfigineqarniarput, aalisartut 6 procent angullugu ilanngartuunneqarput. Tamannalu nammineq atortunut allanut pisariaqartippaat, aningaasartuutinik ulikkaareerput, taamaammat aningaasat karsimi immerujussuareerlugit inissisimagamik siunissami qulakkeereerpaat utoqqalinersiaqarnissamut katersineq. Taamaammat pinngitsaaliilluni utoqqalinersiamik katersisarneq piaarnerpaamik Naleqqap peersikkusuppaa, aamma Inatsisartunut qaqinnikuuarput kisiartaalluta uagut itigartinneqarluni ikinnerussuteqarluta, partiit anginerit itigartimmassuk. Taamaammat nalilersueqqikkusulluni siumut qaqilerinnikuuvoq, immaqa paasileramiuk qanoq akerlerineqartigisoq, taanna naleqqussapallattarama, taakku tupinnerpallaanngillat. Anequsumi samminera aallaaviup inissiortartarama, uagut isumarput aalajangiisimavoq, pissaaq. Uagut aalajangiisussanngoratta siuttunngoratta tamakku piaarnerpaamik sukkanerpaamik piigassat ilaat Inatsisartut Naalakkersuisut inissippata, Inatsisartuni siunnersuuteqassapput piaarnerpaamik taassuma atorunnaarnissaanut. Taakkuugallarput ilaa. Taamatut akiortulaartorujuuakka. Aamma ullut tulliuttuni malinnaateqqilaartarumaarpassi, ullut tulleriit naavillattaarumaarpunga, apeqquterparujussuit takkussuuttarami inunnik sianertut aqqusinermik naapillugit, ilaa apeqqutissanut ulikkaarpasipput, qineqqusaaqatigut apersorneqaannavipput, taamaammat tunuarsimaarnasi apersuiniaritsi, nalorniusoq qinersinissamut sumi inissisimanersusi apeqqutinik angussiniaritsi, taava oqarfigisassavassi qineqqusaaginnarnata, uagut angaasussiaannginnatta taanna anisitaasartugut, angaasussiaannaannginnatta taanna naalakkersuisoqatigiinni tunuartariaqartartugut, qinersisartugut salloqittaarusunnagit inissisimasaratta, pimoorukkatsigu nunat inuit illersorneqarnerusariaqartut. Taamaammat ajortisaarneqarluta suleqatigineqarsinnaanngitsugut naammagittaalliortugut ileqqulertugut oqaluttaraluaraangata kusanaagisaqaakka, uffalu illersugarput aallaavigalugu tamaviaarluta inissisimasartugut. Aamma ilaanni pitulaartukasinngorlunga ilaanni inissittarnera ajorineqartarpoq. Uffalu pimoorukkiga. Aamma eqqunngitsumik oqaluttoqaleraangat inissiisarnera pimoorussinarneq aallaaveqartarpoq. Uanga atuartaratta sappaat arfininngorneq nunnussuaq ilanngullugu nalliuttoorutta ilaqutatta utaqqigaluaraatigut sulisarpunga, aamma qinigaaqqikkunga taamaaqqissaanga. Taamaaqqissaagut, tassa Naleqqami uagut tunniusimalluta sulisaratta taanna qularutigineqanngilaq, aamma takuneqartarpoq. Unnuk sinnera atorluarisiuk, tassunga killeqarallarpunga, qujanaq. Bye.